penjelajah waktu, sudahkah mengupdate jejaring sosial Anda hari ini? Sedang berlibur, berkunjung ke kafe, mendengarkan musik, atau sekedar mengomentari kondisi di sekitar Anda? Pasti jari-jari terasa gatal untuk membagikan momen sehari-hari bersama teman terdekat dan keluarga. Memang di masa kini jejaring sosial ataupun siklus pertemanan menjadi hal penting bagi banyak orang. Rasanya belum eksis kalau belum punya akun jejaring sosial. Bahkan menurut survei, rata-rata orang memiliki 2 hingga 4 akun situs pertemanan yang berbeda. Dan hampir semuanya aktif diupdate loh. Salah satu situs jejaring sosial yang ngetren dalam kegiatan berbagi momen adalah Pet. Bagi Anda penyuka dan pemakai jejaring sosial, mari menjelajah bersama mesin waktu untuk mengetahui cikal bakal dan perkembangan Pet. Sebagai permulaan, kita akan menuju ke bulan November 2010. Saat itulah Pet pertama kali diluncurkan. Adalah Dave Morin, Shawn Fanning, dan Dustin Merrill-Pada yang pertama kali mempelopori berdirinya Pet di San Francisco, California, Amerika Serikat. Modal awal pendirian situs ini adalah dari penggalangan dana. Kala itu terkumpul uang sebesar $2,5 juta. Ketiga pendiri Pet tak menyerah. Mereka kembali mengumpulkan para penyumbang dari kalangan ternama, misalnya Ron Conway, Paul Bochet, dan Ashton Kutcher. Akhir tahun 2011, Pet meluncurkan berbagai fitur baru. Semakin banyak jenis momen yang bisa dibagikan. Ada pula berbagai macam stiker yang bisa digunakan dalam memberikan komentar. Inilah titik awal kesuksesan Pet. Pengguna pun meningkat pesat. Yang awalnya hanya 30.000 akun menjadi 300.000 akun. Melonjak 10 kali lipat hanya dalam waktu 1 bulan. Berdasarkan penelitian psikologi yang dilakukan oleh Profesor Ruben Dunwer dari Oxford University, setiap orang pada dasarnya memiliki 5 teman terbaik, 15 teman dekat, 50 kerabat dan keluarga yang terakumulasi dengan teman lainnya hingga 150 orang. Inilah mengapa sebagian orang menyukai situs ini, karena dianggap lebih nyaman bagi mereka yang ingin berbagi momen hanya dengan teman dan keluarga dekat saja. Kini batasan jumlah teman ditambah menjadi 500 orang, karena permintaan pengguna termasuk pengguna dari Indonesia. Apakah ini sebuah kemajuan atau kemunduran? Silakan para penjelajah waktu menilainya sendiri ya. Tak bisa dipungkiri, Indonesia memegang peranan penting dalam perkembangan Pet. Indonesia adalah pengguna Pet dengan jumlah terbanyak, yaitu mencapai lebih dari 4 juta pengguna. Para pengguna Indonesia sangat aktif membagikan momen. Tak hanya foto dan kegiatan pribadi, banyak pengguna justru membagikan gambar atau foto meme yang sangat menghibur. Mulai dari meme kaleng biskuit, meme yang meledek artis Syahrini, sampai meme tentang tokoh-tokoh penting dalam pemerintahan Indonesia. Beberapa waktu lalu banjir meme yang membuli kota Bekasi mendominasi Pet. Banyak meme Bekasi dibagikan melalui situs ini. Ada-ada aja ya. Postingan yang populer dan menarik akan mendapatkan banyak emotion dari teman-teman. Dan tak jarang postingan itu menyebar luas dengan fitur repat. Para penjelajah waktu boleh saja punya banyak akun sosial media. Namun, tahukah Anda jejaring sosial ini bisa menimbulkan kecanduan loh? Sebuah penelitian University of Chicago Booth School of Business yang melibatkan 250 responden menyebutkan bahwa kebiasaan mengecek situs jejaring sosial dan membuat status di sana lebih sulit disembuhkan daripada kecanduan pada alkohol atau rokok. Orang yang kecanduan sosial media sering mengakses akun pertemanan mereka tanpa peduli ruang dan waktu. Ketika timbul perasaan tertentu seperti marah, sedih, emosi, akan secara spontan meluapkannya di sosial media. Bahkan, bisa-bisa merasa tertekan ketika tiba-tiba ada gangguan jaringan sehingga tidak dapat mengakses sosial media. Salah satu kelebihan Pet adalah pertemanannya yang terbatas, hanya berisi teman dan keluarga dekat saja, sehingga rahasia dianggap bisa lebih terjamin. Jangan salah, terbatas bukan berarti bebas dari penyebaran loh. Anda ingat kasus Dinda yang ramai di bulan April 2014 lalu? Wanita ini terkena bully habis-habisan gara-gara komentar pedasnya pada ibu hamil di KRL.
Rupanya curhatan Dinda de Pat disebarkan oleh temannya sendiri dan menghebohkan dunia maya. Dinda pun jadi sasaran celaan banyak orang. Curhatan di Pat juga berujung ke proses hukum. Itulah yang terjadi pada Florence Sihombing yang dianggap melecehkan warga Jogja dalam postingannya. Florence pun dilaporkan ke pihak kepolisian. Tak hanya itu, mahasiswi UGM ini juga menjadi sasaran bully dan dikecam banyak pihak. Florence memang telah meminta maaf dan menggelar konferensi pers. Namun proses hukum tetap berlangsung. Ia pun dijerat dengan pasal dalam Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik. Dalam kondisi emosional misalnya, itu sangat tidak dianjurkan untuk memposting sesuatu ke sosial media. Lalu kemudian jangan membicarakan sesuatu atau mengatakan sesuatu yang kalau berhadapan langsung kita tidak akan mengatakannya, tapi kita seolah-olah bicara di belakang lewat sosial media gitu. Para penjelajah waktu, bagaimana dengan Pat di masa depan? CEO Pat Dev Morin tengah mengembangkan algoritma Pat yang menghitung suatu perilaku berulang dari koleksi data yang disebut sebagai ambient. Artinya, Pat bisa menebak momen paling inspiratif yang pantas dibagikan. Dengan fitur ini, Anda tidak perlu lagi repot memencet dan mengetik untuk berbagi momen. Pat akan langsung mendeteksi momen yang menarik untuk dibagikan. Jadi, sudahkah Anda membagi momen Anda dengan teman dan keluarga? Don't blame it on me. Blame it on the night.